See juhtus ühes väikeses alevis, kus okupandid olid jõudnud juba hävitada kõik juudid, kõik marksistid, kõik mustlased, kõik partisanid. Nüüd oli järg vaimu haigete käes. Parem, pool! Õla alt, võtt! Vaba alt! Tehke värav lahti. Kallid sõbrad, täna läheme kõik metsa jalutama. Seal on ilus rohi, kõrged puud, marjad ja seened, sõnajalad. Teeme väikese jalutuskäigu. Kas olete nõus? See sama ongi. Jah, see sama ongi see olumaja. See sama, jah. Meil täna vastuvõttu ei ole, täna on komisjon. Aha. Mis komisjon? Lase ära sisse, kui ära ise tuli.
Tasem, tasem, ilma kaklemiseta. Kas see pole ükskõik, kes läheb esimesena? Ma olen kusagil näinud. Kindlasti olen. Aga kus? Hans! Doktor, ma hakkan karjuma. Ma hakkan karjuma. Siis te erine teistest mitte millegi poolest. Ma viskan selle... Meie akendest on mõndagi välja visatud. Ma tapan neist kas või ühe... No. Pando. Ma väga vabandan. Ma koputasin kaks korda, aga... Kas te olete peaarst? Aha, teil on ilus linnake. Teil oli minu juurde asja. Ma oleks teile väga tänulik. Juhul kui ma ise ka... Ma kiirustasin. Kõige rohkem ma kartsin hiljaks jääda. Windisch. Sturmbannführer Windisch. Ja. Palun. Lucia, pange tal riided valmis. Ei ole vaja, doktor. See kord on teil tegemist absoluutselt terve inimesega. Sturmbannführer August Windisch, kes tapast eriülesandega. Palun. Ei ole vaja. Andestage. Kõlis, doktor, asume asja juurde, jah? Jah, palun. Doktor, öelge, palju teil on praegu haigeid haiglas? 583. 583, seda ei ole vist eriti palju. Mitte vähe. 583 haige hulgas varjab end inglise spioon. Me peame ta elusalt tamama. Doktor, kas me sulgeks akna? See häirib meie juttu äärmest. Doktor, ma arvan, et oleks vast kõige parem, kui te esitleks mind kui tavalist arsti, uut arsti. Nagu soovite. Ehk soovite minu kabineti? Ei, milgil juhul. Te esitate mind kui tavalist palati arsti. Ja ma palun teid mitte hetkeks siis seda unustada. Ma ei suuda endale ette kujutada, kes see võiks olla. Haigete diagnoosid olen isiklikult kontrollinud. Pealegi on olemas arstlik konsiilium. Lihtsalt uskumatu. Doktor, ma loodan, et ma eksi, kui arvan, et teie näol leidsin endale väga hea abilise ja väga tubli konsultanti. On see käsk? Käsk või mitte käsk. Meid mõlemaid seob ühine ametisaladus. Teatavale määral, eks ole? Jõhed asi.
No, edasi. Iga minu edusam on ka teie edusam ja vastupidi. Lähme. Palun. Doktor, kui ma ülesandega toime ei tule, võib minna halvasti. Meil mõlemil. Tõesti rääkima teile avameelsusest mõistate. Jah. Jah. Palun. Psühiaatrias olen ma veel alge. Kuni 1933. aastani töötasin ma üldiselt pedagoogina. Härrased, mina olen küpse. Mida te õpetasite? Võimlemist. Ma vaatan haigeid. Tere. Tere. Tervist. No, nii. Ma hakkan ravima teid täiesti uuel meetodil. Võibolla on teie hulgas selliseid, kes ei vajagi ravi. Ma olen teid kusagil näinud. Kindlasti olen. Aga kus? Ma olen teid kusagil näinud. Kahtlemata olen. Aga kus? Doktor, miks nad saatsid meile uue arsti? Võibolla läheb kõik veel hästi. Ma ei tea. Ma ei tea midagi ja ei tahagi teada. Tööd tuleb teha endiselt. Ma lähen doktoriga palatitesse. Thank you.
nii mõnigi kollektsionäär oleks kade teie kogu peale. Valige palun ja meenutage siis, et igal patsiendil on lisaks haigusele oma iseloom ja maailmavaade, oma mõtted ja vaim. Doktor, te arvate, et neid ei tohiks hävitada? Ma ei tea, kui avameelne võib teiega olla. Te ütlesite juba kõik. Ma meelsesti võtaksin selle väga originaalne oma lahenduselt. Selle joonistas inimene, kes ei lahku iialgi haiglast. Ülge mulle, doktor, miks teil meeldib ravida täiesti lootusetuid? Esiteks, nad on inimesed nagu meiegi. Ja teiseks, pole teada, kuidas me ise lõpetame. Huumor. Nii siis, 583 haigulgast on jäänud uurimise all on nii... Kui see pole saladus, siis mis kaalutlus on? Vabandage, ma ei katkestanud teid. Andke andeks, palun. Jäävad uurimise all on need kolm. Kui vana te olete? 48. Kui pikk on arsti praktika? 23. Öelge mulle, kas 23 aasta jooksul ei ole teil olnud juust kas või ühtki simulanti paljasta? Muidugi, loomulikult on juhtunud ja isegi mõnikord... Kes on inimene number üks? Kas teile kui peaarstile ei tundu kummalisena, et haiglas varjab ennast isik lihtsalt mingi numbri all? Ma ei saa teist aru. Saate aru. Ma ei ole siin selleks, et terve inimene hakkaks lolli mängima. Mind huvitab tema nimi. See inimene toodi meile siia ilma dokumentideta. Suurepärane. Kas teile ei tundu imelikuna, et haiglas leiab varjupaiga inimene ilma dokumentideta? Kas te ei teatasite sellest kuugi? Ei. Ei. See... Kummaline. Läheme edasi. Jüri Kroon, mis tüüb ta on? Ma tõin ta ise siia. Olin tookord valves. Tean, lugesin. Teete ta ketost? On ta juut? Ei. Ketaelanikud ise teatasid meile, et nende hulgas on üks hullumeel naarjalane. Suurepärased ketaelanikud. Filantroovid, eks ole? Öelge mulle... Kas on mõeldav, et inglise salaluure saadaks ketosse oma inimesed? Mõeldav see ju on. Jah. Siis jääb veel kolmas. Diagnoos traumaatik. Mis siis ikka? Traumaatikud on ka mitmesugused. Muidu kõik kolm tulevad varsti siia. On nad siin? Jah. Kas kutsun? Palun. Jah, kutsun. Härrased, palun kohtadele. Mina olen kohal. Me võime alata. Ma kuulan teid. Inimene number üks, ilma dokumentideta. Nimi, perekonnanimi, sünniaasta. Kaua te olete seotud inglise salaluurega? Nii, nii. Viimane küsimus on kõige tähtsam. 33. aastast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 aastat! Täpsemalt. 11 aastat! Sülitan ma juba inglise luure peale! Doktor, miks see tüüp ei tõuse, kui temaga räägib juht? Kes siin käsutab? Võtke teatavaks, et olete juba poodud.
Miks siis kohe mind puue? Mina ei tegele ju süütamisega. Millest te räägite? Riigipäevahoonest? Ma räägin elevaatorist. Riigipäevahoone siia ei puutu, selle süütasid kommunistid. Teatage, et elevaatori süütasid ka kommunistid. Meil on att ja tunnistajate algirjad, mis kinnitavad, et just teie panite elevaatori põlema. Palun! Ja seaduse järgi? Seaduse teen mina. Need on määratud rahvale, kes on tegelikult lojuste kari. Rahvas ei ole võimeline seaduse mõistma. Tema asi on neid ainult täita. Ja üldse on seadus väga lai mõista. Doktor! Andke talle rohkem lugeda minu teoseid. Ja laste õpib pähe minu tsitaatide kogu. Seal on iga sõna! Seadus! Teil on täiesti õigus. Aga muidugi. Väga, väga õige. Ma tean, mul on alati õigus. Isegi siis, kui ma eksin, on mul alati õigus. Minu juht, kas teil poleks parem minna puhkama? Ärge käsutage! Ma ei ole unustanud, et mul on täna õhtul üks väga tähtis kohtumine. Kellega? Jahimeestega. Pole teie asi! Ärge topiga oma rena võõrastesse asjadesse. Härrad, olete vabad. Nii, mis teid vaevab? Ikka see sama. Kuulge, me kohtume esimest korda. Selline vastus ei ütle mulle mitte midagi. Ütelge, kas see on ka arst? Jaa, rahune, rahune, Jüri. Mind vaevab see, et ma ei saa tagasi minna getosse. Geto? Te olete puhast verdaarialane, mis puutuvad teisse geto ja juudid. Räägi doktorile, räägi. Minu maja on seal samas. Ma nägin kõik. Ma viisin neile kapsast, midagi muud mul ei olnud. Siis aga lõppes kapsas otsa ja ma läksin niisama. Lugesin neile siis luuletuse. Neile meeldis väga. Kaks naist isegi nutsid. Tahtsid mul kätt suudelda. Teil on see rahvus sümpaatne. Rahvus mind ei huvita. Tähtis on printsiip. Milline printsiip? Ikka see sama. Mis see sama? Mul on väga raske rääkida selle inimesega. Doktor tahab teada, kuidas sa siia sattusid. Jah, just nimelt. Kuidas te sattusite siia? Doktor teab seda ise. Tookord hammustasin teda käest. Jaa, siis sa olid pisut erutatud tookord, kui me kohtasime. Aga miks te tulite mulle järele? Ma pean minema, kui mind kutsutakse. See on minu kohus. Aga kes teid kutsus? Geto elanikud ise. Ma arvan, Jüri, et on tahtsid sulle head. Ma võin kinnitada teile, et te pääsiste tõesti väga suurtest ebameeldivustest. Isegi väga suurtest ebameeldivustest. Ma arvan, et tänaseks aitab.
Doktor, kui te teaksite, kui vastik on kõndida maa peal, kui sul on heledad juuksed ja sinised silma. Eriti kui sinu laup, nina ja kõrv moodustavad nüri nurga. Rahvus mind ei huvita. Tähtis on printsiip. Laske mind palun tagasi ketosse. Veldwebel-Willis Ollenkopf ilmus teie käsul. Te oletegi siis see kangelane, kellest nii palju juttu on olnud. Miks mind välja ei lasta? Siis kui terveks saate, me uurime teid veel. Muide, võibolla on teil mugavam rääkida emakeeles. Milleks? Rahvast, kelle keskel me elame, tuleb austada. Mina isiklikult õppisin kõnekeele selgeks 4 kuuga. Öelge mul üht. Mitu korda te käisite vainlase tagalas? 3 korda. Luurel, jah? Arvad ekskursioonil või? Kuidas vainlase selle peale vaatas? Laskis teid jalutada läbi rindejoone ja tagasi. Ja aga... Luvage. Ja ühtegi korda teid ei tabatud. Kas tabati või mitte? Seda võid neilt varsti endilt küsida. Mind huvitab üks asi. Kuidas te siia sattusite? Mis teil viga on? Mul on närvid haiged. Kui sa seda oled lugenud, peaksid taipama. Palju kõik see on kirjutatud. Tahaksin seda lugu veel kord kuulda, kuidas te rügimendi staapi läksite ja ofitserid tahtsite kõik maha lasta. See number ei läinud mul läbi. Nad lõid mulle kuklase otse vana haava pihta. See ei ole vastus. Mind huvitavad põhjused. Mis sundis teid nii toimima? Me olime just hommikust söönud. Mis söömine see oli? Ma polnud jõudnud veel mitte kedagi tappa. Sina ei saa sellest aru, sina pole rinnet näinud. Kuidas? Te tahtsite oma mehi tappa? Või ei olnud nad teile omad? Andke mulle automaat. Andke ruttu automaat! Käed sügelevad, et seda lojust maha lasta. Tõuse! Ma põrutan ka sulle otsest silmade vahele. Oota, Villi! Villi! Rahul! Oh, rahu! Tuli! Tuli! Tuli, tuli! Rahule! Oh, Emma! Me ei mängi nii. Valitus on purjed, rahvas on tuu.
on laev ja aeg on meri. Hakkame peale. Tervist, mina olen tuul. Ja mina olen valitsus, see tähendab purje. Stop, stop. Valitsus peab austama rahvast. Palun võtan veel kord, palun. Mina olen tuul. Aga mina olen valitsus, mina sind ei karda. Tähendab midagi on siis mäda. Misti on mäda Taani riigis. Stop, stop. Miski on mäda meie riigis, hõissa ja hõissa! Mina ei saa purjesi mängida! Anu mõtteid, mõtteid rohkem! Tere, tere! Vabandage, miks te teksti muudate? Õigus, ei maksa. Kes neile tekstid on kirjutanud? Meil on siin üks toimetaja, Eduard... Tean, ma tutvusin. Tema toimikuga. Enne seda peeti teda andekaks kirjanikuks. Tunneme neid andekaid. Andekus on alati kahtlust äratav. Saadke see andekas minu juurde. Mis teid huvitab? Just teid. Miks te paletis ei ole? Vastake. Nimi? Minu. Teil? Sofi. Perekonna nimi? Minu. Vastake. Schneider. Tulge hiljem peaarste kabinetist läbi. Mina või? Just teie. Istu siia, palun. Meditsiin tänapäeval teeb ime. Oot, kas te arvate, et ma jälle võin hakata kirjutama? Kirjutama, laulma, tantsima, kõik, mis soovite. Ainult tuleb kuulata arstide sõna. Adema võib ka... Tantsida, kirjutada, laulda, kõike, mida tahab. Kes tema? Kes? Hallutsinoos, krooniline. Ülge, Eduard. Jah. Kes te palju jõite? Omal ajal ei joonud ma üldse, aga hiljem... Töö iseloom viis mind... Oi, ei ole ilus. Töötada propagandaaral ja... Töötada... Kas te teate ka, mis töö see on, ha? Kirjutada seda, milles ise ei usu. Kirjutada päeval ja öösel üle tänava minnes, laua taga istudes, kohvikus, restoranis. Kirjutada naise kõrval voodis lamades. Isegi unes olen kirjutanud palju ridu, aga... Aju ju väsib. Ai, vabandage. No ja siis tekib soov seda kuidagi pidurdada, seisma panna. Alul paar napsu, hiljem pool pudelit ja võibolla ka rohkem. Eduard, ma kujutan ette, et loominguline töö on eelkõige naudinud. Gümnaasiumi põlves mina ka kirjutasin. Kirjutasin värse, kuid ma ei joonud tilkagi. Me räägime eri asjadest, ma lähen. No. Kui mind määrati ajalehe toimetajaks, hakkasin ma juba hommikuti tundma väsimust. Äi, ma lähen. Te oleks pidanud puhkama. Värske õhk suusa. Mul ei olnud suuski, ära doktor. Ja kalal ma pole ka kunagi käinud. Ma tundsin ennast, no, mõistate. Tahate öelda, et ajalehe numbri, mis konfiskeeriti, oli tehtud ebakaines olekus? Ei! Ei mingil juhul. Tol päeval teel toimetus ei ma ainult pool pudelit õlud. Sellest ma rääksin ka politseis, kui mind arreteeriti. Ai, kui alandavad on need seletused. Sõdurid tulevad, mille kirjutamist õpetama. Võtame emotsioonid. Istuge.
kaliseedurit me kaldume kogu peatemast kõrvale. Öelge mulle, kuidas ikka võis juhtuda, et sattus ajalehe numbrisesse kurikuulus artikkel? Ega ma üks ei kirjutanud. Tema aitas. Kes tema? Tš. Tema. Kes? Tš. No, rääkige selgemalt. Kurat. Mõte. Ja meie ajastu. Jälle lase mind kirjutada. Mida? Pealkirja. Mõte ja meie ajastu. Ja meie ajastu. Kuldsed sõnad. Miks nad teid erutavad? Niisugune oli artikli pealkiri ajalehe numbris, mis konfiskeeriti. Ta oli laotud hästi suures šriftis. Esmakordselt ilma valeta. Kahju, et ma ei ole seda artiklit lugenud. Ja, väga kahju. Tõsi küll... Täna üsel kirjutas kurat mulle mõningad laused seljale, õlgadele ja rinnale. Vaadake. Vai, ei olegi enam midagi näha. Sest ma kuvetasin hommikul kärvase rätikuga. Te peaksite puhkama. Tänan väga. Olen tõepoolest väsinud. Andestage... Ma koristan ainult kuradikese siit ära, muidu ta teeb teile igasugust pahandust. Vaata, kuhu kuri on roninud, ah? Vabandage. Goodbye. Goodbye. Traumaatikud. Muiden kõigi juures, keda te välja valisite, võib märgata selgelt nüstaagmi. Kuidas te ütlesite? Nüstaagmi. Mis see on? Orgaanilise närvihaiguse sümptoom, mida võib lihtsa eksperimentiga kindlaks teha. Kuidas nimelt? Näete. Terve inimese silm jälgib sujuvalt sõrme liikumist. Haigel. Liigub silm hüppeliselt. Aha, selge. Tänan väga. Öelge mulle, kas seda on võimalik õppida, et silm hüppeliselt liiguks? Kui te soovite rääkida minu haigusest, siis võin teile teatada, et tunnen end suurepäraselt. Palun. Ja mitte millegi üle ma ei kaeba. Igal teisel teemal olen nõus rääkima ainult nelja silmal ja see on minu kategooriline nõue. Miks siis? Igal kutsel on oma eetika. Mina olen teie raviarst. Ja ma loodan, et raviarst on nõus kui... Mikrofon ei ole? Ei. Võite täiesti kindel olla. Aha.
Niiviisi. Igaks juhuks. Mina Sofia Schneider. Pean oma kodaniku kohuseks teile teatada, et teid on kistud ohtliku poliitilisse avantüüri. Haigla juhataja viab teid ninapidi. Ta on bolšerik agent. Tõendid. Millega te seda tõendate? Aga mis te arvate, miks ta mind siis siit välja elase? No, teie haigusloos on kirjutatud, et te üritasite riiklikke ametiasutuse oma kaebekirjadega. Ah, mina tõlitasin neid, jah. Aga kas te teate, et oli aeg, kus nende kirjade eest maksti head raha? Tulge siia. Olete mees või ole? Mis mõttes? Ma olen teie raviarst. Kas te võiksite mulle osutada ühe teene? Millise? Ma pean kohe kokku saama kolonel Tiidemanike julgoleku teenistusest. Tiidemanik? Te tunnete kolonel Tiidemani? Jaa. Me olime Gottfriediga suured sõbrad. Ta oli siis puhkusel, kui mind kinni võeti ja sellepärast läks kõik nii rumalasti. Nüüd on ta muidugi armukadega. Sinna ma ei saa midagi parata. Teate tema telefoni numbrit? Tööl 609, kodus 338, 33. Elgigi silmadega sõrme. Pole vaja, härra doktor. Ma ju rääkisin teile kõik ära. Aga juhataja on tõepoolest välismagent. Istuge, istuge. Ma teen teile soengu. Pöörake peavidi vasakule. Issan, kuidas te kaela muskleid pingutate, laskend ometi lõdvaks. Juuksed on teil pehmed nagu lapsel. Väike onduleerimine ja ma teen teid kohe 10 aastat nooremaks. Kõik haigla naised hakkavad teile karjas järgi käima. Siia küll jätame naljad. Me rääkisime teiega tõsistest asjadest. Ärge rääkigi minuga tõsistest asjadest. Isiklikud suhted on isiklikud suhted ja töö on töö. Te meeldite mulle ja ma ei tahaks nii kenale mehele pahandusi. Jätta mu kõrri rahule. Pahandusi? Millised pahandusi? Ärge rääkige mulle mitte midagi. Nii kui nii pinib Gottfried Tiidemann minult kõik välja, kui ta tuleb. Seda ta ei oskab. Kas te teate, kuidas mu võõrasema nuttis, kui ta ära viidi? Ma juba lusin Jumala nimel, et ta mulle midagi ei räägiks. Palli! Mitu isa tõtte teinite? Markidest on vähe, tahate naljud dollarid, jah? Närvid. Närvid on teil läbi. Pange kraan kinni. Aga nendest juustest ei jätada kunagi päris ilma. Kolm, kolm, kaheksa, 33. Härra standarte, Führer, tervist. Stumma Führer Windisch tülitab teid. Halo, kuidas? Ei. Ei ole veel kõik. Härra kolonel, ma tahtsin teie käest küsida, ega te juhuslikult ei tunne kedagi Sofia Schneiderit? Ei, härra kolonel, ei, ma kavatse teid üle kuulata, ei. Ei, ega ma ei ütlenud, et ma teda usaldan. Ta lihtsalt väga soojalt rääkis teist ja ma arvasin, et... Vabandage, selge. Tähendab, te ei tunne teda. Jah, selge, jah. Kuidas palun? Ei... Natuke peab veel ootama. Armee saab kindlasti maja kätte. Ei, härra Standartenfüürer, ega ma ei püüa ennast õigustada. Ma lihtsalt... Halo! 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 Lakkute, jah? Muidugi. Ma ei ole lihtsalt arvinud töötama idiootidega. Paistab, et teie lood pole ka kuigi hiilgavad. Te olete lihtsalt purjus! Ma sülitan nüüd kõige selle peale!
Ma olen purjus ja siis... Kus, tasem mees. Te jutt tähendab küllalt selgelt, et... Tähendab? Mida see tähendab? See tähendab seda, et teie idiootidele on ka pool litrit viina vaja, et nad räägiksid. Saete aru? Ma luban tõsta esimese klaasi minu terviseks. Ratsutasin hobuse seljas, sarskese loo treppides üles alla. See on teie isiklik asi, kus te olete käinud. Ma palun hetkeks tähelepanu. Mis sõbrad, meil on täna väga tähtis päev. Ma olen jõudnud aru saamisele, et te kõik olete terved, õigemini terveks saanud. Ja juba homme võib teid haiglast välja lasta. Aga kurat? Edor, õntlen terveks saamise puhul. Te ei ole kõndlik või? Teil ei olegi hea meel. Ütlege, doktor, kuidas teie arvates käib elu? Kas ringis või spiraalselt? On mitmesuguseid koolkondi. Hegel, Nietzsche, vanad kreeklased. Ei, ma ei räägi sellest. Kuidas elada edasi? Huvitav. Kuidas te kujutate ette tulevikku? Aga kui luua hübriid ringist ja spiraalist, milline rahvus tuleb välja? Mis te arvate? Pšutsu. Ma räägin printsiibist. Ainult printsiibist. Printsiibist, doktor! Ja, aga tulevikus on kõigil erariided seljas ja taskus on kõigil revolver. Ja siis see ongi see demokraatia. Kojamehele piraki, ministrile piraki, presidentile piraki! Lask meile lõpetada! Lõpetada demokraatia! Mina ei luba oma kojamehi... Ja ministrit tappa! Nemad on kõik minu moodi! Aga mina tahan last! Oma last. Niisugust pisikest. Sinu sarnast. Ainult ilma selle armit. Minagi tahtsin ükskord omale last Varssavis, aga ta hüppas aknast välja, viienda korruse aknast. Miks? Issand, mitte ühtegi halli karva. Oh, ema! Meil sünnib tütar. Ja poeg. Ja veel üks tütar. Me ootame kõik jaamas ja... Ja sina tuled Varssavist. Thank you.
tütarpoeg. Eduard. Lapsed, kas nad annavad meile kunagi andeks, et me oleme neid pet... Kuradile. Kuradikine. Kurat. Teie sõjakuse terviseks, Eduard. Eduard, kas te arvate, et ma olen tõesti pime? Muide enne seda oli Inglismaal ka üks Eduard, Unsuri Herzog, kuningas Eduard VIII. Mäletate tema banaalset romaani proua... Simpson. Selles pole midagi banaalset, kuningas armastas seda ameeriklane. Ausalt öeldes, mul on alati meeldinud kõik, mis on aristokraatlik, džentelmenlik. Doktor, jätame teiskluse, me oleme selleks liiga arukad. Joome avameelsuse terviseks. Avameelsuse terviseks. Miks te tahate nüüd veenda, et nad on terved? Amuses tegite seda väga osavad. Kui me oleks osavad, siis me ei oleks kolleegid. Viite mind vanglasse? Muidugi. Kuid te võite minu peale loota. Gentlemane leidub mu jalgi. Võite ainult Inglismaal. Proosid. Proost. Teist näiteks võiks jääda minu konsultant. See muidugi ei tähenda, et me igapäev joome viskid, kuid hea treenvendi leidub mul alati. Võite, speak you English. Yes, ma räägin, laulan. Tantsin. Jätke mäng! Kurat, kui suur ta täna on elus esimest korda näen sellist. Kuradile, minu arvates sõnnetu ajale numberi mängi praegu enam mingit rolli. Ma ei taha vanglasse. Miks te jootsite mind täis? Ma ei kavatsenud ju üldse kirjutada. Ma ei kirjuta enam iialgi. Ma ei oska enam kirjutada. Rõõmustage kuradit. Rõõmustage kuradit. Rõõmustage kuradit. Rõõmustage kuradit. Sofjan! Nii! Ja nüüd räägime kõik südame pealt ära. Kes teid värvas? See oli pärast kooli. Ma olin juuksur. Oli mitmesugused kundesid ja... Aga siis tuli tema. Käskis kõik kirja panna. Ma ei tahtnud, aga mind sunniti. Edasi? Siis nõuti andmeid mu sõprade kohta. Ma tegin ka. Palju teile maksti? Kuidas kunagi. Algul ma ei võtnud vastu, aga siis oli mul üks kõik. Te tundsite hästi Tiidemanni. Te oleks võinud talle helistada. Selle inglaste kamba oleks ta kehku kahjutuks teinud. Kamba? Mingisugust kamba ei olnudki. Mina lihtsalt kirjutasin Tiidemannile ja... Ta ütles, et keegi ei saa teada. Aga ikkagi said.
Sellepärast nad tulevadki igal õhtul autodega suured tuled ees mulle järele. Kõik need tapetud. Vaadake! Nad tulevad mulle järele! Nad tulevad mulle järele. Kõik need tapetud. Lucia, ma mõistan teid, ei ole vaja nii närvitseda. Ma ei saa enam millestki aru. Ma vihkan seda vindishit. Joota haigeid, mis võiks olla hullem. Lucia, me töötame koos teiega juba 20 aastat. 21 ja 4 kuud. Ja, 21 aastat ja 4 kuud. Mäletan, te saabusid õhtuse rongiga ja veel samal õhtul käisime läbi kõik palatid. Teil oli ruuduline kleit. Sellised väikesed ruudukesed, pruunid ja valged. Siis ma veel kartsin meie loss. Aga nüüd? Aga nüüd kardan muud. Mulle näib, et olete ikka samasugune. Te ei ole üldse muutunud. Aga te ei olete muutunud. Kuidas te võite taluda seda tüüpi? Ma isegi ei söandaks teda arstiks nimetada. Ma ei taha rääkida teile temast. Ma tahan öelda teile seda, millest olen vaikinud 20 aastat. Andestage, 21 aastat ja 4 kuud. Ja te olete väga muutunud. Te isegi petate mind. Petan? Mis siis ikka? Minge. Minge, Lucia. Lahkuge, ma palun teid, lahkuge. Haiglast teda ei ole härrastandartefüüre, seda ma tean kindlasti. Ja ma ise nägin, kui ta ära sõitis. Kuidas? Ühe daamiga. Kergete elukometega? Seda ma ei tea. Saan aru, ebasobiv moment. Aga siiski... Sturmbannführer tuligi. Ja, üksi. Hallo. Härra kolonel, mingit daame. See oli teie tuttav Sophie Schneider. Ei, ma tahtsin öelda, et... Härra kolonel, ma võin teile kinnitada, et riik saab selle, mis ta vajab. Just nii. Meil ei ole enam kauem aega. Mul anti kesk. Ainult 2 päeva veel. Kui tavaline ekspertiisi anna tulemusi, siis tuleb kasutada simulandi avastamiseks pikajalist vaatlust. See võib kesta nädalaid. Isegi kui... 2 päeva! Ja mitte minutitki rohkem. Tõsi, on olemas veel üks võimalus. Aga siiski, ei. Rääkige. Rääkige. Mõelge, milline oht, mida kardab. Vaadake, ma mõtlesin lihtsalt, et kui te ise, kui te viibiksite nende seltsis, päeva või paar nende seltsis, keda te kahtlustate. Kuidas? Nagu hullumelne. Nad teavad ju, et ma olen nende raviarst. Seda enam. Tulge.
jah. Vaadake, haigeid võib veenda ükskõik milles. Tervetega on asi teisiti. Ja võib tekkida huvitav olukord, kus te võite ootamatult avastada isiku, keda te otsite. Muuseas, nagu te soovisite, kõik neli on ühes palatis. Hästi. Olen nõus. Ma olen teid kusagil näinud. Kindlasti olen. Aga kus? Head isu. Võtke vastu ma uus kaaslane. Doktor Vindis peab veidi puhkama. Saagi headeks sõpradeks. Elagu juht. Elagu. Ma tellisin teile lõuna. Istuge. Järgis. No nii. Tähelepanu. Ma teatan, et supp ei ole maitsev. Tõepoolest ei ole maitsev. Ei, on maitsev. Siiski jää, väga maitsev. Tänan. Ma tänan oma rahvast. Üks meelsuse eest. Miks te mind vaatate? Vaatan, et sa oled väga teenistus valmis mees. Väga teenistus valmis. Mis siis? Sa hakkad minu koeraks. Sul on selleks kõik eeldused. Kuidas? Sinust saab minu lemmikkoer. Sinust saab suur koer. Kas aukud oskad? Ei oska. No proovi. Kuulsid, mis ma ütlesin? Oh. Ei. Sa pead olema suur koer. Proovi veel üks kord. Oh, oh. Villi. Võta särk ja tee silmus. Vaata. Kui sa ei oska olla koer, siis poon ma su lihtsalt üles. Et puue, peab olema kohtunik. Peab olema kohus. Kohus on seal. Ja see teeb alati otsuse, mis kinnitab juhi ilmeksimatust. Vili Tsolekov. Sina oled timukas. Kohtunik ja timukas. Sa kägistad ära, ilma kärata ja mõnusalt. Kui pole tõelist koera, pole ka poolpini vaja. Ei tarvi. Näete, milline saatus mind ootab. Doktor, ärge ärrituge. Ega see põlegi nii hirmus. Alul paistab, aga pärast harjute. Mis? Harjute. Ta pole ju puhas tõugu. Kohusele tagasi! Tunnistajad kutsuma tunnistajad, kui on kohus, peab olema ka tunnistajad. Rumalus, see pole vana rõõma. Ilma tunnistajata on kohus palju objektiivsem. Sa ise oled kaebalune, oled ka tunnistaja, pääs seda meeles. Sa ise oled kaebalune, kui on kohus, peab olema tunnistajad, ilma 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 tunnist
Telefono. Ehi, che è ristenuto? Mi vesto in questa scritta una volta, chi ne hai detto? Che vai? Allo? Allo? Cusmo Borman. Allo? Sparman. Capito. Oleksin pitänyt kohe vormi selkeä vanhemma. Haiget sellelle reageeri kuin tämä. Redament kindlasti. On teil hea silm? On küll. Milline nurk mul on? Mis nurk? Siit kõrva juurest ninani ja ninast laubani. Absoluutselt terav, mis siis? Loi! Joot! Teil pole mitte üks ikka veer silm, vaid ka kaasa sündinud nüstaan. Joodik! Traumaatik! Istuge. Nii. Nüüd on mul selge, kuidas arenes sel lugu. Lugu? Spioon ei varja ennast siin. Teda varjatakse. Kes? Doktor, ma ei ole nii naiivne, nagu teie arvate. Ainult loll võib uskuda, et vilunud psühiaater ei oska eraldada simulanti haigest. Mina tegin, mis võisin. Uskuge isegi täna. Kogu öö mõtlesin. Kontrollisin. Valetate! Ma tean, kes on spioon. Ja? Ma tean, aga ma tahan, et te ise nimetaksite seda. Mina ei tea tõepoolest. Valetate! Mõelge hästi järele ja rääkige tõtt. Arvan, te tõgite õigesti valides just nende viie hulgast. Ja just nende viie hulgast. Ma kutsun nad siia. Ei! Viie minuti pärast paljastab ta ennast ise. Ma ei ole asjatult vormis. Nii päev, kui ta mind märkab, taipab ta, et ma olen ta jälil. Ta püüab kas põgeneda või ennast varjata. Või ilmutab ebaloomulikku aktiivsust. Jääge põigale! Doktor, kas te mäletate, kunagi te ütlesite mulle, me ei tea, millega me lõpetame, jah? Ma võin teile täna kinnitada, et mina tean, millega teie lõpetate. Kallis doktor! Soovin õnne. Kogu südamest soovin õnne. See peab tähendada. Miks ma ei peaks rõõmustama? Kui ka meie väike kollektiiv on lõpuks sünnitanud ühe vabatahtliku. Mida te tahtsite öelda? Öelge. Ma... Doktor, ma tahaksin teile nõu anda. Frondil juhtub mõndagi. Seal võidakse teid tappa.
Näete? Ja seda ma olen juba kuulnud, aga ülge... Teid võidakse tappa. Hinlegem. Hinlegem! Hinlegem! Grifen! Grifen! Au, mars, mars! Grifen! Härra arvab, et sellest aitab, aga konsad, konsad! Kui te rindel nii lamate, on esimesel päeval kannas augud. Ahtung! Sina pead teisi tapma. Teised aga ei pea siin tapma. See on alus, te alus! Hinnegen! Hinnegen! Griechen! Griechen! Mars, auf, auf! Mars, auf, auf! Mars! Inimene number üks jälgis sind kogu aeg läbi akna ja püüdis end seejärel saunas üles puua. Mis? Püüdis end seejärel saunas üles puua. Käsa. Auf dem Laterne steht. Griechen! Miks? Te tahtsite end üles puua. Mul oli väga halb tuju. Nüüd on see möödas. Miks? See on juhtide privileeg. Hommikul mõelda nii, õhtul naa. Ei, ma ei räägi sellest. Ma tahan teada, mis tõukas teid enese tapmisele? Juht võib kõike. Kui taab pub ennast, kui taab pub teisi. Juht on nagu silmus ja silmuses on rahvas. Ja kui rahvas sealt välja libiseb, on juhil õigus ennast üles puua. Läbi! Kõik on läbi! Mind on reedetud! Kõik on reeturid! Rahvas ei vääri mind! Ja te ka ei vääri mind. Vaadad, kuidas te välja näete, mis moodi te minu juurde tulete! Kõik on läbi! Läbi! Läbi, kõik on läbi! Läbi, läbi! Kõik on läbi! Läbi, läbi! Läbi, läbi! Kõik on läbi! Mille füüri! Mille juht! Ei või olla, et kõik on läbi! Öelge midagi! Öelge! Träume hosten! Ei! Mille füüri! Ärge jätke mind üksi! Mul on hirm. Kutsuge haigla juhataja. Ma ei hakka meti ise endal silmust kaelast ära võtma. Vindis käib ringi Gestapo mundris. Jah. Te teadsite? Teadsin. Ja abistasite teda. Miks te vaatate mind nii? Mis teeb meie juures Vindis? Kas te ütlete või ei? Otsib inimest, keda ei ole siin kunagi olnud. Missugust inimest? Ma ise mõtlesin ta välja. Mõtlesin välja ja kirjutasin Gestapusse. Näete, milline jõud võib olla allkirjata kirja. Aga milleks? Milleks? See aitas päästa meie haigeli. Ja nüüd on jäänud vähe. Väga vähe. Thank you.
Te arvate, et ma olen hullumeelne. Kuidas kellelegi? Me kohtume kunagi. Kindlasti kohtume.